O yau o Sera Salavuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vaqara tiko ena gauna oqo na matanitu na lewe ni vanua e rawa ni vuna na veisau vinaka ka rawa ni veiqaravi ena matanitu, vaka kina vei ira era gadreva me vakayacori na veisau. Oqo e dua na itosotoso e gadreva na matanitu me vakayacora ka rawa ni vakavotukanataki kina na cakacaka ni veisau e gadrevi ki na veitabana vakamatanitu. Gadrevi eso na lewe ni vanua vuli vinaka, cakacaka vakadodonu, ka totolo ni vakayacora eso na veisau vinaka ki na veitikotiko, vakauasivi na kena vakarautaki na veiqaravi vinaka ki na lewe ni vanua. Sa vakayacori tiko ena gauna oqo na tauri cakacaka ena tabana ni Civil Service, ka vakanamata vakalevu na tabana ni veiqaravi oqo ki na cakacaka ni veisau e rawa ni kauta mai na vinaka ki na noda vanua. Ena sega ni vakataotaka na nodra qaravi itavi na noda liga ni wau na veiravuravui e vakayacori tiko ena tokalau e loma kei vuravura ena gauna oqo. Vakadeitaka o Komada Humphrey Tawake ena mataivalu ni noda vanua ni dikevi tiko ena veisiga na vanua era qaravi itavi tiko kina na cauravou. Vakadinadinataka o Tawake ni vakasuka na MFO mai na so na vanua e dau yadrava tu. Era bulabula vinaka tu na noda lewe ni mataivalu veiqaravi tiko ena gauna oqo ena tokalau e loma kei vuravura. Rauta ni vitu na uneune e tara na Pasifika ena loma ni tolu na siga sa oti. Na uneune ka sa qai yaco oti wale ga e toka na kena ivakarau ena 6.1 na Richter scale, davo toka ena ceva i cake kei Toga, ka toka kina na taro levu se o cei na vanua ena vakarau yaco tarava kina. Ena itaba ka vakaraitaki ki na uneune yaco mai Ecuador, e toka na kena ivakarau ena 7.8 na Richter scale, ni oti ga e vica na aua sotavi Toga kina na uneune, ka toka ena 6.1 na magnitude na kena kaukauwa. Eda sa vakasalataki na lewe ni vanua meda vakarorogo matua ki na veivakasala kei na veika e yaco wavoliti keda, ka vakavakarau ena veigauna taucoko e yaco kina na leqa tubukoso. Ki na qito, e vakadeitaka o Josua Tuisova, e dua na cauravou iTaukei qito mai Varanise, ni na mai lewena na timi ni rakavi lewe vitu ena vula o Me. E rua na sotasota sa vo toka me na qaravi. Gadreva tale ga na cauravou oqo me na vakaitavi ena Rio Olympics mai Brazil ena Okosita. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, qo o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi, nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.